Fy enw I yw Rhys, a dwi'n gweithio am Pethau Pawb Llanymddyfri os 2 fis nawr. Beth fi fod wneud, edrych ar ôl y pethau sy'n mynd mas i fenthyg i pobl. Checo nhw pryd maen nhw'n dod nôl, bod nhw'n still yn gweithio, bod nhw'n saff. Dwi'n enjoyo y job, beth sy'n ei wneud. Fi'n enjoyo cwrdd o pobl, a fi'n enjoyo y challenge i repero y pethau sy'n dod nôl. Mwy amser rhywbeth rwydd, neu ddim byd sy'n ei wneud. Pryd o'n i ifanc, o'n i'n byw a gweithio ar ffarm fy nyncwl, a o'n i'n reparo cwbl. Oedd dim lot yn cael ei prynu newydd. Oedd just a bit i fod cwbl yn cael ei reparo, ond os na chi'n gallu reparo fe, oedd e'n mynd mewn cornel rhyw cae neu shed, a na fe wedi benni, ond i'n mynd hebddo fe. Fi'n cofio 2 hembant yn dod draw i helpu reparo trailer oedd wedi torri. A o'n i'n mynd draw i helpu i dod o gwair mewn y pethau fel i, oedd pob un yn helpu pob un trwy'r amser. So oedd lot o llefydd o'n i'n gallu dysgu pethau, sut i wneud a beth i wneud. So oedd lot o interest i fi erioed wedi bod yn wneud pethau fel i.